Sekali lagi mohon perhatian Amang Inang dan Daposo, bahwa kursi kita hanya boleh diduduki 3 orang. Satu bangku 3 orang. Karena kita live streaming disiarkan, asa taboto majaga teh. Kalau kita siarkan di media sosial, jangan sampai kita ditegur orang. Jangan memaksakan diri 4 orang satu kursi. Kalau tidak buat lagi, bisa di samping, di tenda, dan di konsistori 30 orang. Jadi jangan memaksakan diri untuk 4 orang satu bangku. Mau lihat ya? Cek, cek. Di samping di gang masih bisa. Di samping di gang nih, di kursi-kursi biru. Di samping di gang masih ada beberapa orang lagi nih. Di samping di gang, di kursi-kursi biru. Baik di kiri kanan, Bu Hidupe. Di gang di sebelah kanan gereja masih bisa. Asal masih pasiata mahita.
Mohon perhatian sekali lagi, mohon maaf. Amang dan Inang, untuk tidak memaksakan duduk 4 orang satu bangku. Mohon maaf, tidak memaksakan orang duduk 4 orang satu bangku. Gereja sudah penuh, silakan di tenda dan di konsistori. Ya, jangan memaksakan diri. Tetapi kita dimasukkan online, ditonton orang sedunia. Jangan memaksakan diri 4 orang satu bangku. Mau latih? Cek sound, cek 1, cek sound, cek sound, cek 1, cek sound, cek 1, cek. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus, Arion, namarningot dohita ulaw na balga, pinatupan ni Jesus Kristus dingoluta, marsitaonon, jalamate dihaw pinarsilang, laho paluahon hita sian dosa, naing malam gomal uhir di rohata, holong ni roha ni Tuhani dihita, dada jino ni tuata, tung asi ni rohana do, maol do mate halak makoko partigor, adong do deba na barani
mate makokop na ulibasa. Alay holan Jesus do, narade mate sumiyahon hosana, humokop aka pardosa. Ima tahalason diari sadarion. Di parningotan ari hamamate ni Jesus sadarion, ditogu-togu dohita mangatusi, dohot manada, iya Jesusi, ima na poso ni debata, natumaon na bernit, alani tamado hita madok mauliate tu ibana, jala pujiota goarna, marede mahita sian bukede nomor 88 ayat 1 dohot ayat 2. Yesus kunang manubus au sainau luku tuduluku kataulau liu jadi Sul bagi duru aku ida yangongi maringot sasudi dosaku Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabe panguloy do Kristus pai mamate, pola tung mate tersilang. Di dia sorop mi aleha matean, di dia pangagoonmu ale banuatoru, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, Ali Tuhan Yesus, namate tarsilang doho humokop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagodangi di hami, ajari mahami, paingot-ingot ho na tergatung di hau pinarsilang humokop hami, ay ho doha porusan nami, maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panol solion ni roha, say sesa jala urati madosa, sian rohanami, marhite-hite todim nabadiyay, jala pargogoy mahami, maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami, laho manguloy ho, na mangulu, jala na manggonggomi, rap dohot amay, dohot todi perbadia, rodi saleleng nileleng na. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 10 tolu. Paingot-ingot hamuma ibana, napatau-tauton paraloan sisongoni, dopak ibana sian akka pardosa, asa unang marnalo jahamu, unang madate toddimuna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, lahu mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Tabigima edde pujian, sian kor paropuan, dungian non diuduti ma kor pemasmur.
Najongjong dohita nuaing mangadop tuhata. Ingot masih taonon ni Yesus disilangi. Uhud rimangi ma akaha hurangan doho salpu ni rohata. Rodi sude ulaota nasohobar tuhatana. Patedek masude diadopanna martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, namate dihau pinarsilang ala ni dosa nami. Narodo hami tujulum, manopoti jala menganggukon dosa nami.
nunga ditahoko na bernit humokop hami, manobus sami sian dosa, marhite-hite mudarmu na durus di Golgata, balgani holong ni rohami tuhami, ale Tuhan, hape sajot-jot do huarsai hami ho, marhite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai, aidang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa gugu nami. Alai nama porus mahami nuaing, tuasi ni roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, sayurupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai, ali Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuhasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana, naso tumadda dosa, dibahen debata. Asagabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata, turpuk diari parningotan, hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Heber 4, ayat 14 sahat rodi ayat 16. Ope, dibahen naung adong dihita situan ni malim na bolon, na manorusi akka banua gijangi, ima Yesus anak ni debata, gomos mata tiop, naung tapar hatopoti. Atong marhiras ni roha mahita, maddapoton habangsa parasiani, asata jalo talup ni roha, jala asa dapot asini roha hita, bahen pangurupion ditiki halehetanna, ima sahatna, martuado akkana tumangihon hata ni debata, jala na piopsa. Amin.
tahati dakon maha porsiaota, songonahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, uria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema edde pujian sian kur saroha.
Sunggul-sunggul dihita sadarion, imana parjolo. Sadarion Jumat 15 April 2022, tapatu pado parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Ima di parpunguan na parjolo, pukul 7.30 di Bagasan Tikyon. Alani i adorang sojamitan non dung sunggul-sunggul, tapatu pado parpunguan na hohom, laho marningot si taonon ni Jesus dihau pinarsilangi, las dung sidung anon parpunguata tauduti do dohot marulaon nabadia. Napaduahon tapatu pado parpunguan anon dipukul 15.30 wib, jala tauduti marhite na marulaon nabadia. Napaduahon pertanyaan buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 4.30 wib. Alani romahita amang dohot inang patupa pertanyaan buha-buha ijuki. Napatuluhon ibadah Paskah sekolah Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 10.30 imam marhite tatap muka tu kelas besar kelas 4 sampai dengan prasidi, jala tu kelas kecil kelas TK sampai dengan kelas 2 SD secara virtual online. Napaupaton pesta parjolo ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus ima di hari Minggu tanggal 17 April 2022 masuk pukul 7.30 berbahasa Batak, pukul 10.30 berbahasa Indonesia, pukul 15.30 ima bahasa Indonesia, lahos papungu pelean dohita tujolo bahen tu fakta tu kategorial paropuan HKBP Pusat. Napalimahon ima pesta Paskah napaduahon tapatu pado di hari Senin tanggal 10 April 2022 masuk pukul 10 wib. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion. Mari dihita. Walu pulusada. Jesus si pangurut di
akadongan saha porseaon saunari masuk mahita tu ulaun nahohom ima paihut-ihut sitaonon itu hattai di dulu Golgata humokop jolma pardosa alani tapahibul jala tapaudu marohata paihut-ihut sitaonon ni tuhatai tapahohom marohata huhut di bagasan hahohomon martangia kita di bagasan rohata. Amin. Marid di mahita tapuji tuhata marhite edeta sada nama sakap ni rohaku. Natamado biru-biru naung tarbunui majalo hagugu dohot hamoraun dohot hapistaran dohot sahala dohot hamauliateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungi semanuaing porsea di jamitanami jala tangan di Jehovah tungi semanaung tumaddasa ay siburdo ibana tubuh songot tubur diadopan ni bohina jala songot tuna siatano namahiyam dang adong hinauli ni rupana manang hamuliaon ia huidahami ibana dang adong rupana ubahen si halom honoton ibana dilehai jala di pasiding jolma do ibana bawa na somal mangai pardangolan dohot sahit ibana pola ditabunihon halak buhina meredopon ibana di baheleana jadi dang pola hura jumihami ibana tongodo akasahita diusung ibana jala akapardangolatta di porsan alayang gorohatta madok di batado mamicang mamukul dohot pasipal ibana HP ala ni pangalaw sita ibana tertulang binahin ni hajahat otta ibana mabugang
Apa itu ibana picang-picang parhitian ni hasonangatta. Jalabinahin ni bugangna malum itahilala. Luhut do hitalilu songo biru-biru. Ganuk masih todong dalan nabi. Alai hajahaton nihita sudena diho naho jahu batu ibana. Dipasipal pe ibana. Saya manaon-naon doang go ibana. Dan manang makuling pamangan na. Songo biru-biru do ibana. Na tinugu tu pamotongan. Jala songo anak ni biru-biru na kohom. Marado pojol masih gustingi ibana. Tung na so dibuka do pamangan na. Marede kita. Laho siya ladang na manugihon ibana. Disuruh na sida masahalak. Si Simon siyan kirene do guarna. Tu ibana ma dipaporsaton hau pinarsilangi. Paihut-ihut Jesus. Maihut ton ibana. Torok halak nang akaburu-buru. Namanangisi jala mangadungi ibana. Jadi di dopakko Jesus manasida nin nama hamu kaburu Jerusalem unang maau tatangisi hamu dirimuna do anak komuna ma ay na Roma aka arisugut dohonon nama disi martua ma aka nahol aka ina na sodung tubuat jalan na sodung panarusan. Disima pukau ni halak madok tu akaduluk. Tinggangi mahami. Dohot tu akator hukupi hami. Ay molosongonon pabahenan nasida tuhau narata. Ahamatagamon masa tuhaw ng masak. Maridihita.
alai ditugihod dope dua halak nari parjahat si pamateon rap dohot ibana asa dong saha nasida tu dulu na margoar partak kurahan dipersilakom may bana di si rap doho akka parjahati nasada tu siamun na nasada nari tu habirang na jadi didok Jesus ma ale amang marpamuati maroham midana sida haidang diboto na sida na binahin na sidai lahu marbagi ulos na majopo na sinura mana sida alay di surat silatus masada boa-boa di palohok may tuhawi odo hatana Jesus halak Nasaret raja ni Yahudi jadi torok majahudi na majaha buah-buahi ay jonok tuhu taido kapa jalan ni Jesus jalan tersurat di hata Iber di hata Rom doh di hata Junani dungi didok situan yak ke Yahudi ma tu silatus unang surati raja ni Yahudi halaina ni dok naiman yan audo raja ni Yahudi dungi dia lu silatus ma nahu surati nong sinura doi merede ita alai dilea-lea kana mamulusi ibana kadi paeleng-eleng uluna madok na mga lohay joroi jalan apa jojokos sa di baga sa tuluari palua madirim ngulo natutudo ko anak ni di bata mijur maho siyan hao pinarsilangi sumatusido pangaliay ni akasituan ni malim si boto surat do situan ni bangsoy ay dido bi yan asing di palua diri na sutar paluasa dido raja ni Israel do ibana atong mijur may ibana siyan hao pinarsilangi asa porseya kami di bana naong dihapos si di bata atong ima paluaw ni bana nuaing mulo na lomoro hana kainin na do anak ni di bata duaw law songoni do pangaliay ni panamuni i manarap di persilak ko do ibana ay dada Kristus iho tumpalua madirim nang hami atong alay dialusi dongan na ibana dipicang ma nin nama dang dihabiari ho hape di bata ate perap ho na uhupita uhum na tigor do na tuhita ay tajalo do upa ni pabahinata alay ang goibana dang adong diula na sotore los nin nama
Oh Jesus, ingo tahu. Ya dong sahat to tuhara jaumi. Gabinin na Jesus mamaddo ibana. Situ tudo hatak ko tuho. Sadario doho rap dohot au di paradiso. Mari kita. Alai olak ni hosni ari rodi pukul tolu hohom masadok tanuhi alai tar di pukul tolu dipanggil Yesus maswarana diangguk koma ali di batakku buasa tung tadi kono mau Eli lama sabaktani. Alayu bigi. Ninna nadi basianak kana jong disi. Nama Josi Elia do. Jadi dong diboto Yesus. Nong marujung saluhu na. Asa jupang na tersurati. Nin nama mau asau. Jadi adong madisi isian ni tua na asom. Jadi dibutongin na sida malimut tu bagasa tua na asomi. Di palohok ma itu sada tolong. Laho manurdukot tu pamanganna. Jadi dung di jalo Yesus na asomi. Nin nama. Nunga marujung. Dungi. Di pauduk mauluna. Pasahat totodina. Dungi marsuara nagugu ma Jesus. Nin nama. Amang. Tubaga sa tangamu mahu pasahat todiku. Jadi dung didoki. Tos mahosana. Laos congcok kita di bagasan hauhom.
edeta sian nomor itu tulis hudul mamu. Laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas joro sian gijang roditoru dungi humutal matanoi mariga madohot akka batu mamak muka ma akka tanoman dungi hehe madaging nita ngatorop na badia akka namodom disi gaberuar mana sida sian akka tanomani jadi dung hehe Jesus rodo na sida tu huta na badiai pataridahon na sida tu torop halak alay dung di ida idut ni soldadui rap dohot akadonganna na jumaga Jesus laloi rodi akana masai mabiar situtu mana sida nin nama tutudo anak ni debata tutudo on anak ni debata jadi sudena toropi namar luhut mainodur masih topu adorana marnida nama sai laos mula ma maredi kita. Alayadong madisi torok buru-buru na manatap-natap maddaw-daw.
Ima akkanang mangihutto Jesus yan Galilea. Pature-tureho ni bana. Alatongon ari parhubasan ni pesta na belga. Naing maunang dihaw pinarsilang akabakke di ari sabati. Alani di pangido akka Jahudi matusilatus. Asa disuru na mga rosak hay na sida. Jala di paijur. Gabi Roma akka soldadui. Di rosak ma hay ni na parjului. Songo di dodongan na naraptar silang doho Jesus. Alay dong saha na sida tu Jesus. Di idama naung sanga mati ibana. Gabedang di rosak behay na. Alay ditulakon sa desian akka soldaduima. Mudi-mudi na tu adora ni Jesus. Jadi meninggor puas masyani mudar mardongan aik. Namarnida saido makatidak ko ni. Jala sitong do na kinatidak ko nai. Iba na do uboto sitong ni nanidok nai. Asa ang giat dohot kamu porsea. Ay namasa doi. Asa jupang natarsurati namadok. Dang jadi ponggolon huli-huli na. Dung salpui. Dipangido si Joseph na siyan Arimatia matusilatus. Paijuron na bakki ni Jesus. Sisean ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do ala ni biarna. Mida akka Jahudi. Jadi dioleh silatus may. Dungiro may ibana. Di paijur mabakkena. Alay Roma ng si Nicodemus. Ima ng Romano po Jesus borngi-borngin na julo. Dibuang mamir na marsaur. Ibuan mamir na marsaur aloy arga 100 hati. Dungi dibuat na sida mabaki ni Jesus. Dibaluti matudagangan rapdohot na hususi mangihuton adat pananomon ni Jahudi. Alay, adong mardonokon hapa jalan nai sada porlak. Jala di bagasan porlaki, adong sada tanoman nai baru. Nasodung hapeahan ni manangi sedope. Asa tu sinama dipiakon na sida Jesus. Siala ari parhubasan ni Jahudi ay jonok do tanomani. Tapuji tu hatta maredita. Dami ni libata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta
namarpungu di bagasan tikion ima natagwari Jumat Agung dinamarningot tita diari hamamateni Tuhatta Yesus Kristus turpuk jamita di parpunguan parningotan ari hamamateni Tuhatta Yesus di bagasan tikion imana tersurat di Yesaya biddu 52 mamuk kamaisian ayat 10 tolu satu ayat 15 tapayutihut ma sonon mahatan itu hata tersurat di si idama pistardo pabahenni naposokku tarhicak do ibana jala dipatibbo gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hina rohani rupana dibahet tadina siat jolma hian rupana pemaradoppo jolma songonido urasonna torop akka bangso parbigu sugut hohobbido akka raja maradopon ibana ay halak nasodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sugut ima sahatna hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus parningotan mengenang parningota taringo tuisi tunamate ise namate Tuhatta Yesus Kristus buasa mate alani dosaku alani dosam alani dosapta jadi nahumokop kita perdosa do asapola mati ibana hidup asa peringutan ari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus dan boya peholan marningo sabing oh mate Tuhatta Yesus alani humokop dosaku saido holan ni ingot saido hola perningotan daung habe alai di bagasan perningotani ikol laus ududo ima makanguluhon perningotani makanguluhon hamamate ni Tuhatta Yesus ala ni dosaku ala ni dosam ala ni dosatta dang nagabi holan hasomalas sabing apion buasa mamolo di perningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus saya pilit pakyata agak nahulong
jala somal na doi manangadong pe akadongata si solhota keluarga na maruzungulu saya tapahob bardo ikom marpahian na biro kita ikom marpahian na hulup kita menunjukkan rasa duka patuduhon habot niroha mati tu hatta Yesus patuduhon habot niroha do nang pemarpahean na hulu pita ala yang goroha doh pikirata ikom marulupolo alay tapake pahiatay na kolom na birong asamolo petaingo tu hatta Jesus na tarsilang digaw pinarsilang mate ibana humokop pardosa imagita jolma asa ikon auhonot tado parjolo markite na tapake pakean na kolom na birongi naing ikon kilalaot ta parjolo dosakido na birongon dosakido na holomon on mananaing si paubaon ni hatta Jesus jala ima asatadok dan boy hola parningotan alai ikot dohita makanguluhoni asa sitong kamu kadongan na hinaholongan di bagasan guarin tu hatta Jesus Kristus tu hatta Jesus buasa ikon taonon na bernik nisi taonon buasa ikon uluan na sahat ibana tu hamateani sahalinari da alani na makokop dosat tado Roma jolma dipakai malogika amang sayang nai ay Tuhani do ibana buasa mapola ikosongoni patupaon na diulo ibana marsiap bagi diulo ibana mate dia kan punya kuasa. Seharusnya dia tidak membiarkan dirinya seperti itu. Dan pola pasobon na dirina malea. Dan pola di pasobu dirina mate. Holam makatai penia tuhatai madok tuhita jolma. Dan pola alani sitaonon na nahacit dan pola hama matena terjadi lahomanesa dosatta. Holan hatana penia didok. Kamu sudah jolma. Se sama sadu dosa muna. Bui do, bui. Alai dangi pilihan pabahenan ni dibata marhiti-hiti anak na tuhatta Yesus Kristus. Alai molo siap pikiran ni hita jolma. Nabui dui. Ala ibana do na punah waso. Dia tinggal berfirman, tinggal madok do ibana. Pasti terjadi. Au cugari diperhadapkan tuhita pilihan ini. Unang majotado pasti olodora manusia selalu memilih jalan pintas yang lebih menyenangkan.
dalan na sopola marsitaonon, dalan na sopola holsoan, dalan na sopola hacitan, dalan na sopola mate sahab menyatu surga. Alay naing matakas bototta laho majakon haluau ni tung suadong do terbahen di jolma palua dirina siat dosa, palua dirina siat kamatian. Jaladang adong be nabui bahenon di jolma ima dalan laho mangahut hanguluani. Holan na pinatupa ni debatado ini bagasat Tuhatta Yesus Kristus. Dinamadamu jolma itu bagasat dosa. Naikom hamatian sisa leling nililing na. Dang dihalo mohon debatai. Ala hanguluan haluau duna pinatu nani halo mohon ni debata. Dipatupa ma karya yang terbesar untuk keselamatan manusia. Ima hahat citon jalasahat tuhamatean ni Tuhatta Yesus Kristus anakna na hinaholongan nai. Atong holat debatado na bui peluaho kita siat dosa doh sian hamateani. Ima na pinatupan ni Tuhatta Yesus Kristus nataha porsiai jalan marningot tita di perpunguan di bagasan sadarion. Hamu kadongan na hinahulongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus sahalinari aut sugari holan didok debata sesama saluhu dosa muna aut sugari hola songoni didok gabedang tarida be hati goran ni debata dangadong be hati goran ni debata. Ibu hado huru hati goran ni debata. Hati goran na songo dia do. Ai debatado manguhum jolmai. Jala ikon hamatea do jabarna. Jala do di rom onom ayat 20 upati nuhor ni dosa do hamatean. Sialani dang boy so ikomate jolmai ikomate do ikomate sian ngoluna sia portibion maninggal ko portibion molo dangi dang tigor de bata hati goran ni de batado na pinatuduhonna tuhita jolma asa didok di hatan itu hani di Hesekiel 30 ayat 10 ninna Tuhan Jehovah tung na solomodor hakku mida kamatean ni halak parjahati so ikom mida kamu mula ni parjahati tumadik ko dalan nainian asa mangulu ibana. Dang lomoro hani di bata hamatean ni hita jolma pardosa. Jala ido na pinatupa ni di bata di bagasan anakna Yesus Kristus. Haluau ni
hanguluani ala ido hati goranna jala ikon gok perjuangan jala sahat tuna agua kosa. Ima hati goran ni dibata ala didok di 2 Korin 5 ayat 20 sada. Ayoddo di patupa debata humokko pita gabi dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabi hati goran ni debata kita di bagasan ibana. Asa hati goran ni debata kita di bagasan ibana. Sialanido dia pehon dosa ni kita jolma tu ibana asa mangulu kana porsea di ibana. Naso tu madda dosa. Alai ikon gabe. Manaon dosa ni kita jolma. Aidang ditad di mana dosa. Dang pardosa ibana. Asa disima hati gorani asa malua kita. Hamak kadongan na hinakulungan di bagasan guare Tuhan ta Yesus Kristus. Tu ibana ma dia pehod dosai. Aladang lomoro hana mida kamatean ni parjahat pardosa. Jala imana ni dokna hati goran ni kolong ni roha ni dibata naso halopoan. Hati goran ni debata di bagasan holongna naso halopuan nanaing dohononna hati goran holong na sempurna jala danga dong namang ibagi sialanido hamuak kamang dohot tamuak kainang di bagasan ni ima takas atusata dihinapait disitaonon ni Jesusi nang pepae sitaonon nai humokko pita ima alani holongna naso halopuani marhite ima hamuak kamang dot tamuak kenang gabe lam ta'atusima hina argani haluauni. Gabelam ta'atusima hina argani pakokopon itu hatta Yesus tu kita jolma pardosa. Sahalinari ay outsura didok sabbing sesama sudido samuna. Dan yang do neakian buasa ay haru di patu hatta Yesus do pakokoponna hacita ni ibana dileai ibana dipersilakko ni ibana mate ibana harui torop namarniang ni roha. Belam mamololidok, holad didok, amang, inang, naposo bulong, remaja, sikola minggu, opung duli, opung buru, sesama dosa muna. Gabeneangdo. Alani ido lahu patudukon hina argana tung takasdo di patutoru ibana dirina satoru toruna
jala nda paling luar biasa. Songo diturpuk tahun mulota jaha ayat 14. Didok ia songo ni songgo ni rohani torop halak mida ibana dibahen hinaroa ni rupana dibahet tadina siat jol makian amak kacik nai alani sitaononna alani hacitna di ida tu hatta Yesus dina manuhuk dosatai hinaroa ni rupana jala didok dakira jolma beidaon dana pataridahon toruk ni roha satoruk toruk nadui betul-betul maatong didok ro ibana tu portibion marumah kokatoban di ida portibion gabi hirana swadong argana alani leana lea alani nani lean ni portibion hinaroa ni pardepahanna ala ni tangan ni jolma pasta ni jolma tu pardepahanna mabugang tanggurungna ala ni licing ni jolma tersilang ibana ala ni bura-bura ni jolma hata ni jolma madok persilakko ni bana hamokka dongan nahina holongan di bagasan guarin tu hatta Yesus Kristus asa taingot songo padohan ni ayat 10 paton nang pedidok hinaroa ni rupana hape sabutulla hinaroa ni rupatta doi hinaroa ni rupatta alaniaha alani hajahatotta alani dosatta alai ikon apema itu tuhatta Yesus gabe didok hinaroa ni rupana tersilang ibana di hau pinar silang isedo ikon na patut tersilang di si hita dileai ibana isedo na patut honalea hita bursi doho tijur pastap isedo na patut na ikon hona tijur doho busik doho hona pastap hita alai ikut tu hatta Yesus ma ape tu ibana salukutna gabe hira jol mana sodong argana ibana habe sebetulnya dijulu ni debata hita dona somararga dan inilah karya Allah yang paling luar biasa. Naso arga hinak kita di jolo ni debata. Gabi arga di baini bana. Ima markite hite. Nata pestahon marningot kita di bagai sesadarion. Ari hama mati ni Tuhatta Yesus. Asa gabi mararga kita di hadapanna. Ima holong nai. Ima holong na suatu dosa ni. Jala. Dina digiring tu hatta Yesus. Tu dulu Golgata.
dipersilakkan, nggak dipersilakkan, dileai dope, hukuman mati do. Ngata pa jojor marningot ti tanakingan ulon na hohom amanginang. Holam manggosay na majolmay tupamatang nito hatay. Jalada nga dong hata na dinggan. Doho sa to na mamakuhon pakui tu tangan nay doho tupak nay. Pasubutagas na dusudi. Haru kita jolma di Portibion molo adong na diponis hukuman mati. Manang naigatong pe manang na dia. Sebelum itutup si malolong na. Nanayang tarhukumon. Saya didok-dok. Mapangidua mo na berpudi. Apa permintaanmu yang terakhir? Dihormati. Dihargai. Diajukan satu permohonan yang terakhir. Alai yang go tutu hatta Yesus tung swadong doi. Paso butagas na do sude. Marluba. Mabuat akasibuaton na. Asa tu katu hatop sarsilang. Asa tu haru hatop mate. Hamo kadongan na hinaholongan. Di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Ima pakokopon itu hatta Yesus. Molo marningot tita di hari hamamatin itu hatta Yesus. Marulon na hoho pita. Uduk muse marulon nebedia hita. Amang inang tuhita salutna. Dahol soado hita. Lungun rohata. Tarilu hita tumatangis sita. Alay na yung dohonon na unang lungur roham kamamatin itu hatta Yesus. Unang tangis so kamamatin itu hatta Yesus. Alay, lungum marohatta, lungum marohakku mamereng diriku, lungum maroham mamereng dirim, tatangisi madirim, unang tatangisi tu hatta Yesus. Ay pakkokopon na do tuhita. Las ni roha may dihita, alanunga di pamonang. Hatta Yesus hita tahanguluhom may taargahom may ay dang tarpatupahita jolma haluaw ni iya so pabahenan ni dibata di bagasan tu hatta Yesus Kristus na makokopita marhite-hite si taononna sahat tu hamamatena mate ibana asa mangulu hita. Amin. Martanyang mahita. Marningot tami di hari hamamatim ali Tuhan di bagasan ari sadarion. Ima belgani holong mi pakokok mi dihami asa unang matutuholan na marningot tami alay ikon huwauhok kami tu diri nami tungulu nami ikon huhangoluhok kami argani pakokok pemiali Tuhan
tung takas do diarga hoko hami natinopam dang dihalo mohoko mago hami dang dihalo mohoko mate saliling nililing na hami alai dihalo mohoko do ale Tuhan mubah hami taruli kami dihangoluan na manottongi dang hamatean na manottong ima labana pakkokopyo miale Tuhan marhite-hite hamamatem asa mangulu kami asa malua kami asa taruli kami di saluhut basa-basami atau ngali Tuhan urupi mahami dingulu namion laho mangargahoni laho makanguluhoni asa totong diganup gulmi ningulu nami ho namar mulia ho namar sangap di bagasa Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhatta marhite-hite edeta laos disommahita pasahat papung peliata asa boy teratur di perdalat tatujulu amang inang kita saluhu na tay hutumma di pengatur ni aka amata inata parhalado tapuji tuhatta maride mahita. Silam
Pilihan nong tapapungon tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kicang hodo haroroan ni saluhut silehul-lehun na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nileon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, ansahu parasya kami pilihanon, pati bulun hara jaunmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim, asalam utadahami gudang ni sileon mitu kami, asalam girgir kami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut.
nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang duisyan holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung nasutar tibang do gudang dohot argani sileon-leon mo di hami. Ay anak mo na sasadahi disuruho gabi jolma. Manaon pardangulan icah-icak doho pastap-pastap gabi terpajalibana jala tu hamatian humokop pami. Mauliate marohanami. Alanong saya utang nami. Jala malua habis siya dosa. Siyan hamatian doho siyan gonggoman ni sibolis. Alani pujion nami magwarmu na badiai. Alanong dipatupa anakmu pardemuan. Pardingganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naong mamorsan dosa nami doho dosa ni hajol maun. Mauliati marohan nami tuho. Jala pujion nami mahorodi sa liling-liling na. Say tatak mahuriam na hinokok mu jalan na pinapungumi. Say pahok madihami kasisan ni dosa. Doho dame na pinatupami. Say paiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tubanwa gijang. Pasaorhon hami tuak ka na badiyay. Say bunu jala persilak kong majol manaburuhi. Doho sakap-sakap na roa. Na di bagasan hami. Asa unang marlidak kami madapot ton ama na iban wagidjangi. Hupasat hami madiri nami tuho. Jala kuliw kami rohanami bahay ningananmu. Ala nang diho kepo hami. Diho mahami. Jala ho di hami. Sa unang luas hami sirang siyak ko. Dongani mahami jala saor mahotu hami. Sa ipatu gumaha porsyon nami tuho. Asa hotlak ka nami. Rudi ujung ni hamatian. Saya ramau timak karuasmu. Nama maritahol lakkanami. Rodi ujung ni hamatian. Saya ramau timak karuasmu. Nama maritahon holong ni roham. Doho dalan naong pinatupami. Atong. Manang mangulu manang mate pihami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya sima roham. Ingo mahami dihasang apumi. Jalabuan kami. Tuhasonangan na dilabong ni debata. Amin aliyaman namin na di banwa gidjang say pinarbadia magwarmu. Say romaharajawnmu. Say saut malamoni roham di bano tongaw songon na di banwa gidjang. Lehon matuhami sa derion hangulwa siya pari. Say sama dosa nami song panisan nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata amahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tuto di munabi. Amin. Tu hamuna akka amanami inanami ha anggi pinaribot satokin nari maruduk ma ulau ta imatu ulau nabadia sialani istirahat mangulum mahita 10 menit
Jaladina sambil istirahat manguluk kita hamok kamang dot tamok kenang 10 menit. Laos adong do di parade huriatta ima sagu-sagu na tonggi do hot aik sitio-tio asa uli marohatta majakot jala mangatoni ima paima laos persiapak kita ima tu ulaun nabadia sialani tuhamunaka amanamina nami donga perhalado na niurupan ni na poso bulung boima masagihon ima sagu-sagu na tonggi dohot aik sitio-tio sialani hamuak kamang do tamuak kenang tu hita salu na totong do paingoton nami molo peta jalo ima sagu-sagu na tonggio dalam bentuk roti asa tajaga kebersihan di gereja ta. Plastik nai bukusna dia kena soriko beta rasa asa tasip pemadoh dengan unang pola tabai tatinggal kon na di julutai tempat ruang na kosongi alai tatiuk mai anod dunggulak sian gerejaon di sima tabolokon tu tempat sampah naung tersedia. Songoni mahamok kamang dot tamok kenang selamat menikmati ma dihita saluhutna. Des, mohon perhatian dihita. Kamang inang. Yang pertama, tolong jendela